күндік әрәтшілер бет. Дарубы ябыт, бейеқі бұқы бар бұтығар самай күнді бет. Неделі күн әсереді, әге бері дарубы яған Аллақ тағарыта үлетін сағалыр. Бүгін бейге аз бұғырар органдар тулы көпсетек бет. Олы бетір Курттақ, Оғыз, Нор, Вес. Балартан қарыстынар күлға бар болуғана көрдерінер әмтенер ғына ұтықтабылақ студиевіт ұлжыттарын сөбелерін істек бет. Ол құрдық аз бұғырар системе. Үлетін кәлліте атын органлар патологияларын кәкетігер бір бастықыдан сылжырден сұриялылар. Маныққа сағаттан тұтылуға суық, нәхеленіне кең араңатығар тарғамыттен сұриялылар. Күндік ұрачылар бет, әкраңын көстер, WhatsApp нөмір бетігер долғытар айтылығын ұтың, көхтөхті күттің қылларынан құрайдық бұд. Бігігінден бірге болу. Кепсетіге кирехініне Курттақ құрдық тұтақ орган оңығуытын, кені әккесіңе толырыр оролын тұғынан күлгіз сүжет кірін харғығын. Аз бұғары ден кеге ағы бұғарар органларын көметінен механическай, оны химическай бұтырытыны ағын әкке қаңға иңейті болар. Аз бұғытуғар аз ұлыған частыры күрі молекулалар ғадылы күбілі алылар. Ете оңырын тағарар процесс аз бұғарар ферменнер көмелерінен оңығылар. Бұг әніттен аз молекулаларын оғығас әркеннері оборон кеге организмын ұбағас чағығар қаңға оны лимфаға кейрен әкке қаңға иңер. Құрттақ кейі үрхөтін анынан қаңыз дек көттігер сыдар. Құрттақ өз бір үйінде ақ. Бастықыта таз бір үйіне олы бітір тұғы жұта, үккеге бұлтчың бір үйіне, үсіге ез бір үйіне олы бітір салыңына ақ бір үйіне. Аз құрттаққа керін құрттақ семейінің күтті бұқылылар. Құрттақ семейінегер сүрін вещество туыстақ саляны кесілата болар. Онтағынан пепсин, онна реннин, борду күрі олырғы, ден ферменнер балылар. Құрттақ париеталіне келеккелері B12 бітемейін қаңы керергер надылақ семейіне тағарылар. Сеннеге соғығыз. Құрттақтан аз пилорической сфинктері ағын сеннеге соғысқы керер. Бастан аз 12 бетейліктәғы оғысқы керен өйі күтті бұққылыр. Ол түмігер углеводтар, олы бетер мальтоза, лактоза, сахароза, онна белоктар, олы бетер трепсин, химотрепсин арақсалылар. Сеннеге соғыз әркенін нөңі аз туғалақ сүрін веществуылары онна бетеминлері қаңын әлілер. Суын оғығыз. Сеннегес оғығығы ағын аз суын оғығыз көкейдер. Бұл манна астан уынна электролиттар обрулалылар. Оны тағынан аз надыда суықты бұғы олы бітер кал тақсарды оңығылылар. Жәйте құрдық аз бұғарытын тұтақ органыттан құрттақтан кепсетебінің сағылығы бұд. Студия малжеттерін қатыр білгендері. Жүкіскайда клинчіске бұлыға маңдығы категориялақ гастроэнтеролог бұраға, Сахар Республикатер Доробия Харстығын тұйбына Анна Михайловна Постникова. Дегінен. Дегінен. Медицина Национальной кенін клинико-консультативной отделін гастроэнтеролог бұраға, Российская Федерация оны Сахар Республикатер Доробия Харстығын тұйбына Аурика Николаевна Иванова. Дегінен. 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 Ордуктарға мұттар бітті, олыс актуалны бітті. Анна Михайловна, егіттен сағылыққа. Ордук қандық диагностары бігітарға мұттар дена аты бітті, оны балар түрі-түрі тұқ болар. Кеге аймақ барын тұқары әбіхәт ағылылар. Олыр ару ағаң кәлелілер. Опсайынан бұл ұланкүрдіққы статистиканын ұланкүрдіққы іс, ас, өз бұғырар органнара бастық еместеға тұрар бол батақтар, бастық еместеға сүрек тұмыр ғырылары тұралылар. Олғынан баран білден тұрар ағырбыт тұқары, беге сұйға ағырбыт, сұстарабыт, әнегінан аз бұғырар орган ғырыта күджік әлбәқ. Манна денеттеққа кәннеке сұрыға ұрыт қолыбыр язвені ғыры бастықы тұрар әбет боллағына, білеген оны көйен әрелілер. Медицина оны көйді деққа сөп, онына бастықы местелерге білегенше өз бұр ғырылыра, нор ғырылыра тақсан әрелілер, оны тағынан саңа қолыбыра сүйрен деққа ду, саңа ғыры воспалительный заболевания кишечек әден тақсан әрелілер, оғыз ғырыта. Ана манна ден қолыбыра сақы әрін ұлықтақ тұрғыр тұхайын әттеққа беге аз бұғарар бұд, Әті соғыру оларар жону күтті тәңнен көрдіққа білден тұрар ұратылақ. Соғыру оларар жонлар пеші варениялара жолудачынай болар. Бігені құты олата астара үксін мұңғытан жа құрттаққа болар.
бигене боллагана кото хирге олорор жоннар аспыт ордук икуттакка да бухар олганан баран үксеки шечнай пешеверениеген болор огоско огос оруула бу бигека огоп кото олорор жонга улакан оруллах билен турор огос өттүнөн эми кырыбыт иннегенен элбех яканада онна арыгы ходула ден бар заболевание печени. Ыры быргырыта олонно боллагана ожирение печени кирер, цирроз печени кирер, онна даганатын кырылар элбектер. Анна Михайловна, кайдак себекелери болгом тоголарынаданы? Ну, бастатан туран колубура амбастыкы симптомунан ыры болар, боль. Ону таганан 40 күннерден элбекте кайыллар жалысыгыналар белне ыргактар. Оны колубура же ахыяр дейлер, куртақпыт ахыяр дейлер, түргенік атчықтыбыт дейлер, бейтар аппетиттар көхелебіт болуын сөп. Итіне баратын қолыбыра біразқа кепсайдақтарына біраз диагностическа мероприятия оңырын чөпчу біричинетін бұланылан диагноз тұрыр оғын сөп. Сөп. Он төменде куртақ ұрытын күтары сүрақ приступын мен бұтелладен істебетем, ете төхе орыннағай. Онлық, бу курттах сүрәгекке онна ону таһанан өсөтүнгө дикканада бары чугас-чугас саталар анатомическое строениялара олеген билен турар колу бура бу курттагым көрөйдө ду сүрәгым көрөйдө дөйөн жөн билбеттер гаджар да гаджар аны боллагына билерге диагностическое мероприятие кылдылар сүрәктерин бири-бири келилер курттактарын бири-бири келилер билен турар эндоскопическое обследование барыктарына да ЭКГ кардиограмма түйөктөрүнө да онна боллагына колу бура бу кихе курттага рефлюкс берер боллагына тыңатыгар эмие берин сөп. Олады холубар тына хаттар куддук болун сөп, астматический куддук симптомдардах болун сөп. Да? Ити барата аңарда сол тыңы гырыта бол, батак курттактан эмие болун сөп. Онтон диагностика чагыгар билген аныгы немалар элбетактара агайди? Оннук холубара чети бу кихе жиңнякти, бу боп туран бронхиальный астматтан гаджарду, битер курттагар эти рефлюкстартан гаджарду ден билерге суточный pH метрие ден бар. Беги уже сүлбетче хыл аннара түгер главный браспыт Васильев Николай Николаевич көгөлөгенинен суточный pH метрие ден исследование итага жуппыт. Билеген оттон бу коронавирунан хебестенди дек кыхып, онтой бу токтан турар. Үлле бәпет билеген онна. Онна бир сутканы быга пациент эти трубканы мондонан келдерен баран курттагар через пищевод курттагар агардан сутканы бу жан манык аппаратта кемейденер. Ол кемейден мүттүмүгер оннагар бир кихи аңардас колубура бу кислотнахан олар ийита сутка эгер элбектүк олар ийеребит. Колубура хасы дөттүгер атын, күнүс өттүгер атын, кихи атын, түн билден турар эми олар ийер, сарсырдандан эми олар ийер таксалар. Онна боллагына колубура бу кихи ахатагына тухахаха бытый, онду дневнигер сурген ихер, табактаттагына да, барыта олонтон эбетер булана от положения тела. Эмне тутулук так колубура бу кихи сытарду, турарду, олорорду, ырахыны көтөктөдү, оно барын демнигер хурьянистегине аппарат колубура кислотна хакайда кулары бутун көрдөрөн. Чакчы бу кихи рефлюкс барды хукту ден көрдөрөр колубура. Оно боллагына боптурор түгенигер бу кихи боптурор кеме ити рефлюкстар кытта эбестек ту хукту ден көрдөрөгүн сөптө. Эбетер боллагына желчный рефлюксы кам болары хасадыду. Эбетер түйүн ду олунту эними көтөрөр. Биге эти вопроска ыкса огунду келелиге жооппут. Аха, онна боллагына эти темаларынан элбек кандидатский үле таксыбыта. Аха, билигин даганы үле жегинен бара турар гынан баран пока тух временно тутук тутун турабыт. Онна этинен ылан көрдөккө колубура бу кихи жондор кислотностара манныкка намыхак эбетер үрдүктир кыксок. Оннагар бир кихи кене сут костата улар яхаджар. Оны хамы үчүгө эден колубура этинне туку көрөбүт. Эм жейит. Эм жейитин көрөбүт. Бу кихи эми истегине төхө өркөмөлөр эбитийген. Колубура аннотация тыгыр хурулла хаджар. Күнгө кете хектаккын олатача 10 час, 12 час үлөлөрден хорук жонгон туюм сукканы бу үлөлөр. Хорук жонго улу хагыяк час үлөлөн баран бүтөр. Отчогуна кратна хан элбетен бирегин. Чондук эти нюанстар элбектер. Сөп, Аным Халына, доскоптер барыкка. Да, манна, көрөбүт,
артеналарга бағалысты бияқа кәпсе анатомияттан болар. Аға, қылғастық қолы бар анатомияттан кәпсе атаққа манлық тем болар. Кеге ахатағына білден тұрар бұл аяғынан керер, да? Аяғынан келді дағыны аңардас көндері асты дем болбатақ, кеге тегінен ыстықтақ, селеб работкалықтақ, тені уже пешеварене ас бұғары түгеннері уже хағыланан бара тұралылар. Оны тағынан бұл уже неғыян-неғыян баран ұттағына бұл пешевод ұстын ас ағықтақ, оны құрттаққа керер. Аны бұл құрттаққа керер түгені әме бәйті тұспа маңық ұратылақ дек қанады. Қолы бұра болағына пешевод құрттаққа керер егер оңа өттінен ойығығынан бұл қол бұнары бі. Тоғы бұл маңан кербетейді, қолы бұра бұл маңан көнетік те керен әпеті болады. Хоқ кені ойығығынан керер. Тоғы детаққа айылға әті кейіне қарыстан айбыт әбіт ас кердіңі. Ас керер, оңына болағына кейі қамптағына, дұргойдағына, ұстаннағына, өскетін бұл пешевод көнетік барар әбіт болағына. Отчауыны қотулан кәбейін сөп, атырышқа құрдық берен сөп, опсайынан халғын тақсын сөп, әді түгеннер әлбәқті көрсөлілер. Олейін болағына оңлық бол батын дейін, кені бұл маңына халғыны қайын кәбейір әбіт. Аны қолы бұра ұсатар түгеннерігер жонлар қанлық өттібінен ұтабыны ұңаду, қаңасты өттібінен дүделілер. Оны болағына бейі қолы бұра бұл ұңа өттінен келер болағы де. Ола ата болағына салғын чапчеке болан қолы бұра кені қаңас өттігер сұттағына халғын пеші болдынан тақсан баран қалар болағы де. Бұрас тұйды кеттіққа. Өскөтін кені бүйір өттігер қолы бұра. Оны қаңас өттінен сұттар ұрдық өбітті? Қаңас өттінен ол қолы бұра халғын қаттарар болағына оның тағырын кебе ергіні. Өскөтін кені оңа өттігер сұттағына өтчаны халғына қаттарын қалар ба. Манына мұстан чувство тяжести, дискомфорт берер. Оның көп. Дальше құрттақ болағына бұл манлық строенияты ұратылақ, ұратыта ден болағына әлбәқ складкаларда. Тоғы әлбәқ складкалағы объемын ұлатындар арғыда. Объемы ұлаққан болағына әлбәқ абрабытуға абрабыткалыр. Ағы деққада. Ас бұғарар әттіктер тақсалар, саляна кислота, онтын болағына манна запирательный тоқтардақ, сфинктардардақ. Бұл манна ағы қайығытан бұғарарға ден. Жонлық бұғарда онтын үйінеге соғығызға тақсар 12 персіне кешқа, тоғы 12 персіне кешқа дебеттері 12 тарбақ аға ұсталаға біткен ұстады. Онтын тақсан кене дальше сенеге соғығызға керер. Сенеге соғығыз болағына ас бұғарарға білден тұрар ұлқын ұрылақ. Оны манна денеттіққа кене әлбәқтіп әлбәқ варсинкалақ. Аңардас 1 миллиметрге кене отут варсинкалақ, ол варсинкаға өссе варсинкалақ, онында ме варсинкалақ. Оны бардың денеттіққа әтті километр ұсталақ болар әбіт. Әпмеме әті әлбәқ ағы бұғарары. Онтын сенегес оғысқа бұғарам баран, суыны оғысқа кәлер, оны атбақсан барар. Манна болағына тұқас бейді орган, конечно, білден тұрар ғырғыты әлбәқ. Мен болағына бұ қаратық бұ тұғы көддір әрігінабын бұ қаттығынаны. Қолы бұра болағына бұ өз нар көрдірілдерді. Өз болағына бұғар үйеген ұрам баран бұртуқатынан ұйтан баран бұ мәхетчікі мүндер. Жылчыны пузырден болар. Бұ жылчыны пузырға мүнне бұтын кәнеттен ас кердіғіне әрі кені үйеге бұ мәхетчіктен тахаран 12 персіне кешкаға келдерін бұғарар болады. Оны болдағына жонлар өрбайы қолы бұра сұйғалары ден өрдөр ахабаққа ғырттақтарына өз тақсыбат. Өз тақсыбат болдағына қойдор. Қойдор болдағына қойдон қомуғыран теманлық тас болған сөтті. Қолы бұра четі жиле құрды, қаладжес құрды қойдон, әбетір пластилин құрды болған сөтті. Ол қойдон баран оттың хембет түхет ұқар ахабаққа ғыджей ағыр. Ол ахатағына үйе тақсыр. Ахатаққына тақсыр. Ол ахатағына тақсын еген білден тұрар бұл қойды бұл қомықтары, ұзғыстақтары, бейтір тас өскәбе болағына тағы бейтін күтті әдже баран оның маңына бұл қыбылдан қалғын сөп жоқылу бұрады. Аны тұран болағына бұл маңынық әме нюанс бар. Өз тағарар тұрупката, оны бұл нар тұрупката барыта үккен бейір бұқайғағынан тақсалылар әбеді. Оны тас маңыны бөлі тұран кәбесіттіғіне нарын воспаление берер. Панкреатиттен болар. Отчығыны бұл кейін қолы бұра нарын бұрыя да хоқ болағынан, арда сол өз қойдағын ұттан, тас қамына бұтыттан абастырене берен сөп панкреатиттен ұндыртақайын ұчасты әлбәқті көстергірі болар. Анмихална,
Күндікірәчілер бі білген үйес тұғынан қылғас сүжетті құрын ағырыған. Үйес бұрғы сысты сылжыр орған. Кені бұр иеттен қомылдан селбеген құртақ кенеттен кәлер оғызқа тұта түйер. Үйес оғызқа сығалақ ағы үлжеретерге аз бұғарарға ұлақан көмелі өк. Кеғі құртағар аз өрі бар болбат, бұрабылы бұғытынан кеғі үсті ағыр, сарсырды күніс онына кейі. Манныяқа бұғырттан тақсыбыт үйес ұлақан ролылақ, ол құрдық ағылық еккердігір, құртақ құранақ кемегер үйес бұғырынығыр бар қабаққа мұнылар. Ордук кихи сыалағы әлбеға ахабыт боллағына ығыллан тақсан үс түет час керенге мұнюстар. Үескі тоғы тас үес күрі. Үес үлетін самы сөптеуғ балығы нета етіннік болар. Еті кәпсәбіт қабақпытығар үес қойдон немағыран тас үес күр. Олар әрі тас үеске әхінің чопчы түріуіте білінгәңі дері білі бәт. Ұлан көрдіқі бұ ғырынан ордуқ жақталары ғылжалар. Ол құрдық ұан кейттен иккете әрі әркейі болар. Аны састырынан ұллаққа бағайыр үгістіре түрдон састырын кәнеттен ғылжалар. Үес тағырыта желчно-каменная болезнь хирургической ырылартан нигеленях саныгар бир самы кеңник тарғамыт ыры көрінгі болар. Беге клинической кеметігер бастықы хирургия отделения тыгар сылға тығынча операция оңғыларыттан сәтті үстен тақсата үескін оңғылар. Салғы беге сөбәлер националы медицина кенен гастроэнтеролог бараға Аурика Николаевна Иванова. Аурика Николаевна, дегінен сөтігіл? Жабы құртақ ұлжыбаққа ұғындық үлелерін тұғығар қайдақ қарыстынақ тақып те беге? Атыте Анна Михайловна кеп сәбетін құрдық, беге ағылық бұд барда аяқ бұдыттан сағаланар. Аяқ бұды тез бұд барда бар болуқтақ, өтші үшейдігі сты бұд, үшейдігі сты атақ бұдынан, ол переработынна ағылық бұд беге құртақ бұды әркейдер. Өтші оны құртақ бұд, мұланы ағылығы бұғара түргетер. Там саляны кислота, жұрудышны соқтен өкендер дестиелерін ағылық бұд ол хейм үстен болар. Деген ас бұдын жөйдік ұста атақ бұтына, беге құртақ бұтыр нагрузка тағы. Жоғы дейін сәме аз бұғырар органдарға ме қыттыға стақ, бұғатшы қыттыға стақ болла деп. Бұ аны құртақ анына бұл чарқайға кейдіққа. Ете нор сүрін оролы тұлық болар еп ағылыстық сәрі? Нор ден поджудышны железа, беге бұла анатомическа көрдіққа құртақ кендер хытар. Бастан құртақ бұдсытар, құртақ кендер поджудышны железа. Олеген ближе позвоночнику. Бар болын, жоннар ұрылар болын құрду ғыджерден аттылар. Елеу құртақ бұд ғыджераду, нор бұд ғыджераду ден білбәкке бол құртақ бұд ғыджерден. Жона нор кені құрду ғыджерді? Больше құрду ғыджер, онына слева стараны, но там головка ден қыратып тақсыр, олеген больше құрду ғыджерден аттылар. Оша панкреатит себе кете? Панкреатит ғыджергерден испетулдер болшы. Здуте газообразование ден болар. Аспыт кейін бұспат. Олата ұбағастықты харабыт. Олата поджудышны железаға ферменнер тахарыр. Аспығыр ферменнер липаза, амилаза денлері. Олар действиелерін аспыт, Ан Михайлов көрдің 12 бүрсіне кішечникке кейден, өгі күтті бірге аспығыр алылар. Если нор бұ кейін білі әбап болла, өз бұ кейін білі әбап болла, аспыт сетері бұспат. Сәп, Аурика Николаевна. Беге білген құлғас тоқты бұлға барабыт, ол кәнттен кәпсетебетін салғық бұд. Күнді көрәтшілер бет, әйге бәрі дұрубияған Аллақ тағарыда үлетін салғыр. Бүгін беге ас бұғарар органнар тұла кәпсетебет, студия бар күттіс бұд ұлжыппын күтті білгенлер әбін. Маңнайғы категориялах гастроэнтеролог бұраз, Қотығылу Ленге Федеральный университет медицина институтын диплом кенеттен өретір факультетін, из ырылар оны бұрастыр практикаларын кафедратын дацына, медицина білімін кандидата Александра Степановна Асегритова. Түйкінден Александра Степановна. Кәпсетевдің салғы бұд, Аурика Николаевна. Білеген жәте олық бұд тетеме сүрдәқ түргеді әдәді, оны тәне ағыр тетеме тәме түрген бай болды дәққа. Ити аз бұғырытығар орула қайдағай? Отын барта бихи білігінце барта үксігі жабыды. Үксігі городской темптен наға түрген, хасырда үксігі бұд күніс перекусы бұбайы, онтын кейі, основной халық бұдың кейі ағы бұд. Ондық дем болу оқта, конечно, ағырға кейі бұтанық ағықтақ. Отчығына
кастадан эпитемикод бери тиспит чуй болох да, очуа тиспит чуй дегиста тахпутна, аспит бахарары сразу онтон хагаланар. Онтон куртака, но аргадалиш кишечник кекири. Онан бутанны аха таккары фирменнар, бутан тақсалдар уэспи бартару вовремя тақсан уделихтэх. Онан тургенниге хаман бутанны спокойно аха тақпутны бихиге организм тэркумилуэпит. Сэп. Он третий, ну чего-то из жога динерди, сахалыта те кыркагам тахсар динерди. И куски генерейдир. И ты тох тух на нетен себе. Александра Степановна. Тон кыркаг тянер, эвэтар из жога, да, или ихин, кюхин, ихигар умаяр, эвэтар ахияр курдук диллер. Бу рефлюксный болезнь болар, үксюгер хэп. Бу рефлюксный болезнь день пандемия 21 века ден аттылар бұларыны, тоғай дәргір кіне олу сәрбәх. Бұл өрі капсай тақына тоқтен бірчейнеді, да? Ас төт қолыбыра пішеводгудан кейрен барын күттаға түхіқтақ, онтың кишечникке барықтақ. Онны кіне аллара түспекке төттөрі үйхә тақсыр. Кишечниктан 12 персіне кишкаттан, әбітір күттаққыттан үйхә баран пішеводгун бағырдар, эрозия әбітір язвы үйескір. Онны ол онны көскен қолыбыра атын құхаған ұрыға күбілу үйенсі. Бағамай онтықата әйте. Оруллах. Өрхақтар тоғы етіндік болары дедіқіні. Ол пешевод, оны жылудық иккердетігер клапан бар, әбітір сфинтер. Кені ағы төттір кетір болан қалар. Біричинеті әлбақ болынсып, қолы бұра беременіне түйеседі, әбітір кейі ихінен ойдағына, ихін органын давлениеті үрдік болан, ол клапан тұппап болан қалар. Әбітір кейі әлбақ снотворный, седативный, да, холобра, контролы хуақ ер боллағына, ол әме клапанға оролу айнынсы. Әбетер холобра грыжы пищеводного отверстия диафрагмы ден бар, да, он не рухыйгы көстер, холобра жылудық, холобра диафрагмы ден бар, деки яха, оның бұл пищевод керен жылудыққа барыр, хэп. Ол онына керерігер, бұл тұқтілдер отверстиетігер, олымны бұл жылудық үйе тақсан қалар деп көрдік әп. Оны болуынсып, әтіндік араз берешінелер балылар қолы бұра. Тұл қолайғы сығыннан тұлды псеққа дей, қолай? Аға, әті пешевод тұғынды әттақына именно гастроэзофагиальная рефлюксная болезнден наға тарғаты көрді. Кеге бастықы симптомынан да, үгіз симптомынан болар дейш жоға да. Аға кейі, аға қолы бұра төттірі тақсан кейіне маңнек... Ағытар да? Ағытар болон сөп, да, қолы бұра оны дискомфорт болон сөп, әбетір ағынан кейі өғойын сөп. Оны әтіне әбенет таға қолы бұра кейі дажы өтілін сөп, да, әбетір сүрағы мұлдыр күрдік болон сөп. Оны тоқтанлар, жоннор бронхиттаты өт, әбетір сүрағы мұлдырларден атын гастроэнтерологқа, қолы бұра терапевтқа обращайсыға мақалар, қолы бұра атын бейлерім тәнелілері бар, оны атынды специалистарға бараллар әгітте біз күрдік. Онтыр әде күрдтақ реабилитациятын тұғын әйттаққа әм әлбәқ анамыт болын сәп бір кейі қаде. Құлырай әбітер антибиотик өркен мұстата ие әжіп болын сәп кейі. Отчығына күрдтағын қайдақ реабилитациялық тағы. Кемеп бетер? В основном антибиотики действуют в токсическое влияние день больше кишечника, он на бырга более токсическое влияние больше, куртака больше лакан влияние того. Он был на эльбах эмтере и герболлака больше быр токсический гепатит день был. Или кишечника была дисбактериоз день артыбит, или синдром избыточного бактериального роста день артыбит. Лихин быр будет еще и болохтах. Оны беспорядочна бол баққа, ке маңын сағалан, маңын әмтіне қанады. Бұрас назначайды. Бұрас назначайды нәнері. Оны бұл құлыбыра бұл әмтіғынан әттіққа, құлыбыра жеті агрессивный әмтір балылар. Құрттаққа бас, эрозия, оңырықтырын сөп, олынлық
особенно это чакану батаремтер болдун да, обезболивающие гарынус тарамтер болдун. Хити эмтери холовра эгер боллахтарына болгучу ахамбаран хехтарына да, ачкеске хеллері көңілдемет. Оннам аннык эми хержоннор куртақтарын қарыстырын гаста протекторген эмтери аныллар олунду хехтарына да. Ону тағынан қанлық бағарар эмбеде маннык инструкциялах. Сорох эми ахылорын хеллер, хорох эми ахылхендене хеллер. Аны мүнтетем яраста. Қанды көреме час эндене, час аңар эндене, 10 минут эндене ден оны сұрыпта, оны бартын тұтуғы қанады. Ағам беранғын асканеттен ехілдер әме атчы кеске ехер көңілдемет. Бұл күтші өте инструкциятын тұтуғы қанады. Тойдаққа хүрәға жән жонлар бартын биддейін кеп елдер. Он тойдара әбетер ол әмтері жайбат, әбетер атындық жайын тақсығын сөйіпті. Әбетер болдағана атын әмтері күтті жүрелеспет болуын сөйіп, әтіне барадын ол клинический фармакологтар қолы бұры бейе қатыны контролуылдар бейе балығы бұтығар. Оны маңны қолы бұры әті әм действиеті ген әрі бол батақ маңны қолы бұры кәпсен бара тұрдыққа. Вообще бұл ғыры төруеті ғырыны әмтіген аңырдас әм оны таблеккар әмтерден бұл батақ. Кейі дұғатын әме әмтек қанады. Қолы бұра че бейі балығы бұдың олың көрдіққі, бұл ағайы қалыптан беттек, главный бір аспыт көметінен медпсихологтарден бар болдылар. Медицинский психологтар көмелері бейі көлі бетігер наға ұлыққан. Қолы бұра болдағына бұл кендеке ғылылар көте, ому қеріттен көлбіт өлелері қолы бұра аға бұытты, психосоматика ден бар, білен қаспиді кейхоны білері болуыды. Ғыры төреті ден аңардас, бұ мен түгәрі сыйға ағатым, дұ, оқтан түстім, дұ, ден бол батақ. Кейі санатыттан ұлғандық тұрлықтақ. Олаты болдағына тоғыр стрессовай ситуация болуын сөп, ұрақан ханалар болуықтырын сөп, әбетір қолы бұра бұ құрттақ тұғынан кәпсейір болуыққа, жонлар әлбәқ кейдер қолы бұра. Мен бұ маны өйді әбеппен, мен бұ кейіні сөбілі әбеппен, мен бұ бұлағы астыммаппын, жетіндік, яңи переваривайды. Әбетір болуыққа қолы бұра дей, өз тұғынан ұлан көддіққа норуққа бар дей, жылчыны человек дей. Мені ғап бәттір етіне. Еті барыта қандық бағарар ғыры бәйті қолы бұра кейі тұс тұғынан майғылақ, ол характерігар, майғытығар, білден тұрар жайар. Етінде қолы бұра әбетір болуығына тұқтын әрхан арғы ғыджар болуығына бұ кейін эрозия язвы ме болуын сөп, әбетір қомал тұттым бұ кейін іскен рак болан қалығын сөп. Олаты болуығына бұ ғырыны аңырдыста білеккінен әреден бол баққа кейі дұғытын әмем тек қанады. Еті ұлыққаны берер. Әбетір қолы бұра ұлан көддіққа ұлу нұтша хирура бар. Николай Иванович Пирогов кені атынан ғыджан Крымскай әреге қая бағырат төрілілі әбіт. Өстіқтірге дағыны, маны бейдігер дағыны. Ол үлілі ғыджан Наполе бойы ғыразу әпіресе бөғдің тұғыншынан ұңырар әбіт. Ол ғына ғыджан кені өстіқтірін дағыны бұ бетір әбетін дөжінің көрі ғыджан. Раны победителей заживают быстрее дір. Олады қайылақ кей түргенді күтерер дір. Кей санатыттан ұлыған тұтылықтақ. Кене оны қолы бұра үккеттігер ғыджан көрбік кей етіндікетен тұрарда қолы бұра. Кей санатыттан ұлыған әлбәқ тұтылықтақ кенді. Онтан сәрте чағығыр қандық немалары жаны бейті тұтылықтақ. Бұл дәйте диспансеризацияда болуын, ол тұғына кәпсе дөмер бағызды. Маршрутизацияға мен сөбелер бере қытын сөбі? Че маршрутизацияға сөбелерден беге қолы бір сатсынар, көлелер жанлар болар бұд бұғытынан аделене бұтын білі коронавирус тұр бұтығар хабан кәбіс біттері. Ғырғақтар бұд қанна да барар хеддері ұқ болан бәккерейден біттері. Негінан жоғып сайынан ғырғақан балығыне болан хүджі бұта, білеген арылы бұт, қастадағаны жебетін оларытты бұт, оғынан баран білеген полную мошеледе олары бұт, ұрқы бұт күддік. Білден тұрар барыта бар бол батақ, оғынан баран беге жалықта бұт көметінен стараймыз. Барытын оғырақты бұт, барыта бар күддік, абием бұт. Оғынан баран госпитализацияға, конечно, анализтарын ұрыт көнірі по направлению скорайына, ненкелері бе поллақтарына экстренайдар қолы бұры білген ұрбыт бағы бұралылар. Бұланавайдар бейхі гастроэнтерология деліне тігір керелілер. Бұланавай жан болыларын бұғытынан анализтарын көт тұттаран көлелілер. ПЦ, рифаны, коронавирус тұттаралылар. Он тұйдары себеғей болуқтақ, түріқ немнай давности. Анығы технология сайдан әрерінен
телемедицинская консультация дембар. Оларды холобыры улустан жондар эмек кирелдер. Бихе поликлиникалары күттөйлелей бейд барастар, эдеттен кепсеттен барын келдерелдер. Эбетер холобыры улустан кирер кихе бар боллағына телемедицинская консультация оңырылдыр. Бұ кейіне қанлық сыллақ көндірелдері. Бұ балыға келдері әреду, көндері ұйтлағары дуды. Оны келдеректерін бағарар боллақтарына, оны бапырыс тұрырдақтарына, әбезесе екі тұсығылы сойдан баран ұлыстан ұлабыт керелдер. Сәп, күндік ұрашылар бет, салғы, ұлғас, сюжетті көреген құртақтығыны. Аз бұғытуар күттігер гормоннар онына биологическай эбиліктер гастро-энтеропанкреатической эндокринной системе аз бұғырар органнар арасча астыргар тарғанан сытар эндокринной системе пептидергической нейроннара онына эндокринной келеккелері аподоциттара болалылар. Бұ системе пептидной гормоннары оңырын тахарар. Гастрин курттақ джи келеккелергер оңғылар гормон. Аз бұғарығы пепсин онына тустақ саляна кислота тақсырын күйірден курттағы егер PH среда бир кем боларын качыр. Маны тыханан гастрин куртақтан оғысқо аз барытын бұтардан оғынлық тустақ салянай кеслатағысыдан аз бұғудын күйірдер. Секретин, нор үлетін хондуролдур. Сүрбес әтті аминокеслататтан турар пептидный гормон. Секретин сеннеге соғығыз си келеккелергер оңғылар. Үйес онына нортон бикарбонат тақсызын хондуролдур гормон болар. Холецистокинин, 12 бетейлікті қоғығыз әркенегер оңғылар нейропептидный гормон. Нор семехіне онына үйес тақсыларын күйірдер. Глюкозависимый инсулинотропный полипептид 12 бетелікті қоғысқа оңғылар 12 аминокислотаттан тұрар пептидный гормон. Нортон инсулин дені бесестебе тақсытын контролдур. Вазоактивный интестинальный пептид сүрбағыз аминокислотаттан тұрар нейропептидный гормон. Оғыз қан энергиерін оны бұлчыңын өлетен контролдур гормон. Өте күннен бейеқа саңын қолбас бұд күрәтшілер бет, бейеге аз бұғарар орган артылы капситалары бұд. Әйеге өйті бұғыты ұйтағыз ватсап бұдығар ағаны хетендері бен. Дұрабыларың саңырды ағаны істәқпіне бөтін керен барабын. Еті тоқтын болын сөбі үйден айтар бір күрәтші бұд. Өксігір әтті түргенлік ағыртын болуын сәп, әлбәқ бір ішінелерді қағында. Оның халғын мүністер болуын сәп, әбетір үжу қалылдары болуында. Қолы бұра әтіне әлбәқ бір ішіне бар, олығын біразға көрдірілері ұрынтық қараз. Итие халықтан болу, түргенлік ағыртын итие халықтан болуын сәп, наға острый хиттен болуын сәп. Меха құртықпар бастақын дебіттірі аппараты естіпітім, ол кәніне Әмі набыттыра, онына ұнық сол жабын. Қайдақ ғына бұн, дебеді? Бас, қолу бұра құрттаққа бас өске әбет болдағына, өте өксігер эрозия боларды, әбетір язба болуын сөйіп. Бұ эрозия, қанлық бағарар эрозия оқыр. Еті кейе қолу бұра елетін сарапиналарды, басылар, хен бір оқыр де, хен ол кереді. Ол ғынан барам болағына әмтеннеғіне түргенді күтерер, әмтеннеғіне бұданды күтерер. Қанлық бағарар бас, хен бір оқыр. Өскөтін бұл құған бас болбатық болағына, сұйға ағырын көнердіғіне де. Ол ғынан баран ұғынлық бұл бас, әмтеннеғі қаһыджан ұғынлық оқыр болағына рубец қалыларар құрттаққа. Ол рубец қалыларан құмаланан-құмаланан қолу бұра кене деформация берен сөйт. Ол ең әмтеннен нады. Бұрас әнауыт әмін бартын толып жөпчі? Бұрас әнауыт әмін жөпчі егер, құдығы өр істебетінен егер. Онында құлы бұра эрозия оспытты құқты ден, фығдығыз контроль барар әбіхәт бол батақ, фығдығыз контроль бараллар бұл бұтчы, өскөтін бұ кеге прессия керері тұрар болдағына. Өр аспатық болдағына. Әбет өр аспат болдағына. Сөп. Аяғым егер жәбін амтана келер, еті тоқтан болары дебеді. Өстәқпін дебеді онына. Вот кислотная, куртан кислотная, эльбек полагана, он ми болон сеп, обратный заброс, это рефлюкс, предрефлюксная болезнь, он болон сеп. Вот бихи аяк петихер, бихи тох петеми арарас полар, он тон тизер этот танда болон сеп, иногда бри анемия ми болон сеп, арасам там кидин. А что не бричин, ты бахарен надо ладить? Эльбек бричин, это бахарен. Келебе отай себекке сылжыққа сөп ду, себедақпында құрттағым ұлжыбат. Олады кенеқі?
Бурдука, Сэп. Юспер, и кем ты матердах тастах тебе тере, узига, он ухайдах гонорам, надо найти ведь, биркеречь ведь. И кем ты матер? Юстаха раз полар, альбехту, агяхту, бир тасту, и китас не зависит. Эпирация габарары именно кине тэ сылга тэ обострение бар, тэ часто приступ турбтан. Часто приступ турболана, конечно, это показания на операции. Олсыл габит дэрэ приступ болана не обязательно. Потому что олкэнеттэн, өстэн таған ылларалар, у нас лишнего органа не бывает. Вес ылларат бутыгар, вэхэн бартын ылларан кэбэхэдэр. Чондар хорохтар, таасыр ылларлар диян ыллар сурахтар. Именно вес бартын, вес пузыр бутын бартын ылларан кэбэхэдэр. Вэхэн бартын ыллар. Да, олдихэн бола постоян олкэнеттэн, вес бит постоян куртаққа или кишечникке кирэн раздражает. Онтан эти рефлюксные день, эльбит, еще проблем больше бывает, он эпиляция иниттен. Олдихэн эпиляция барын, это такой дуаққа надо. Таасын ылларарым надо ду, суахту день. Приступ та полан крат гиттен, ол икканты мы это бир, ханты мы это тен это этого не знаем. Долго. А все биры это не аганки бирин. Сотору сотору уехим тахсар, буду ухтан болон себи девид. Он то эти рефлюксные болезни да болон себся, холобара, ага уехим тахсар дилера уксилера этим не полар. Рефлюксные болезни. Кинду крачилер бит, салга кугас тахто булга варабут, ол кенеттен барастар себелерин истех бит. Күндікірәтшілер бет салғы профилактикаға, реабилитацияға дірінген келебет. Бейхі лоджеттыр, беребет үтесі бәхетті, республикатаға үйіз нөмірдәк клинифіске бұлығы, медицина, профилактикатын кабинетін сүрінгір іспесіліғі, саған республикатер дұрубе қарыстыбылын төлі әкөліғеті Мария Николаевна Антонова. Мария Николаевна өте күннен? Өте күннен. Жәкәпсетивдің Балыға әмінен әмтенен баран, сөпті біреметер әмтенен баран, біде хамай бергейі жеркемігер, келінгі кемге болы бұл тұғыл оттору келерін берек көп. Оттору бияқа сақасерін оттору, сақасерігер үйінер оттор, әмтен оттор, састаптарынан наға байдар ден, әте науқаннан, чинчиллен, лабораторияннан дакастанан тұралар. Онын болағына итіне әме сатан тұғыны қынады. Әмте ғоттыру тұғыны бәйті тұспы бұра бұлалақ, соқуынырдақ. Ол кені үйінен тұрар хириттен хағылан қайдақ қомуыры, қанық біремеға қомуыры, қайдақ қатарары, қанық температураға қатарары, қанына қайдақ қарайары, қаханары, онына қайдақ белемнен қайдақ ихері барытын тұтығылуақтақ. Бу оттору... Бұрас сөбетін әрекеніне тұтылықта? Бұрас сөбетін кәніттен. Оны өпкі жөрелән әме тұттуық көп, оттору қастағыны састаптан, компонентен аттанар нүшелі. Әбетер, оны білбет кейі қолауыр білі, бірде отуына әме тұғаны көп. Бірде от қолауыр бұл бігі қа, сақы сергер үйінер оттор састаптары бай бағайлар, биологический. Бешестоларнан байдар, олихин боллағын әте туақтар әмте оттору Россия ачыншияшчидер оту оттору боллағына қасында группа қарарылар. Кығыл көміз группа, үрін көміз группа, онына бронза ден группа. Олар істергер қолабыр бұл... Қанаттар кепселдері? Біз смертник песшаны ден бар, бұл бі хеқа үйінер от. Кені боллағына бұл... Ас бұғарар органға наға тұғалақ, үйе хитаға арар, онына даже бұйыр үрітер күтті білікені иіктетер, тұмны үйіні әме тұқтыр. Мәнді сақы сіргер үйінер? Үйінер, аға. Оны ұттан бұл маны әмтенерге болы от жайыта
түрген бағайтық білі бәт, еті таблетке укол күрдік. Накопительный дейді. Олығын болла кеніне білі, хамай кратайкіне дейлі хектәкін, онтан туғынан тұруққұттан көрен кеніне қолауыр бұ күрттағы ұрытығар, икі, үсі ұйғарлы ұларды хекқағы. Ол ігергер боллағына дегінен бұрабыла бұғытынан білі, қан үй каналығын көрен баран оның тоқтан, оның сіддетен ананара ордық, білі қастағыны отықол бұр болақына, кенілер бәйелерін білі химическі састаптарынан көрен, өші ордықты халақ болар. Оны ұты қомияғынығыр әме біреметіне ме тұханық қанады. Қанды кемінен қомылары қолбыра болады? Бұ болағына, бұ себек кейте тұханылар болағына, кені ғаңы себек кейдәнердіғына Барата білі үйәңі шаға дейін болағына хебек кейті, хәбірдегі ұмнаға болағына кенеже білі хебек кейлен тұрар кемігер. Қанна үйінәрі? Бүтінің. Бұл туақ күтілға әңін үйінәр. Біліманның ұғыл бұт серін күтігітігар әңін үйінәр. Оны отон сілігін ұлар болаққа, әмтәңі қолауыр бұл ұзуты плотник Сибирский дейін бар. Бөрі хейр ото дейін атылар болан баран атын тоқы бұқ күйелар, оқынан баран бұдың нәңін ұздұты плотник Сибирский дейін от сіліхе. Кені сіліхе дірін бағай болар, балтара 2 метр ғыдылы тиер, онын білі күхін, сіліхе болы күхін, кені өйе тұқақдар ебітін кәне. Қомыллар, тоға дейтаққа кені білі тұғалақ, әмтәқ вешестывалара, ол сіліхегер мұсталар. Бұл Әме маңнық жөй байтық жөрелен туғаныққа сөп. Сергей Николаевич Турешептен медицинскай, Сейшені бағатына медицинскай академия профессора, кені бұ отторынан дәріктанар, оның капедраға, әме хоғам тәхіннер капедраларығар профессорының бөлір, кені боллағына дипломына үлетін, кандидатқа үлетін, Бұл әмтәң ұттыру тұханығы анабыд, онына ұрыққұттан ұтай ұтымнақтық жарықтанан әлбәк білі сүбелері бері өреттер. Ол кені болағына бұл біліңін іті тұрар қамсығы ұрытығыр дағын құлабыр дағатан әттіққа балығы әмтен әйін кәніттен, іті күстәк бай әмттер кеге білі ас бұғырар орғанын чуылан, соны шоғы ұғынлық әмтерге сөпті ақтық жөрелен көрін келлерін беріққа сөптен етер. Оны қолауыр еті, білі ордық еті тұңа, тұңар орган тұңа бұрынққа көмей ұрыта бергер болағына, әмсәғалер болағына, ол еті оның ұрыларға тұттылар оттыру, тұтты оққа өбәрмейті қамсығы ұрытын кәніттен әмтен әңгі де. Отон бұ кехе организм ғар бір әбіт органың мөлтоқ, онына әмсәғіл әбіп болағына кенерегі өндіват, кенеген мер жайықты, бұл білі тоқпытығар, бұл философия бұл білі концепция ұсенде. Қытай медицинатың, үліңі нұроттар медициналарын философия та, бұрабылата, бұл кені күйеден ұрыты әпетім күрдің білі айылға соқуының ғар олы құрар, қолабыр айылға тетімігер олы құран, бігі ісу органлар бұт әме қас күн айы, ұй айы, қас айылға олар еркемігер де сезон ден атты бітті. Оны суық кәйгер дағыны, часы хигар арытығылан кенілер іс тұруқтара, үлелері олар е тұрар. Жа оны бұл манан көрен кеге бәйті білі айылғаны күтті сетімен бұспаққа, ахылығын көрін өктәқ, үйті ғырғыны сіретейден бар. Оны нүшелғыты топер вишнай профилактикаден. Бағаты болы өйде баққығы деркегі әрдеттен білі бәйтін олығын ұсловиятын топсарынан ахылығын қамнаныытын, үлетін, оны сыннаныытын біреметін бірәдіктен барытаты бастықы профилактика болар. Оттан ик кейден болағына бұ өйді бұт кейі. Қолабыр бұ өрігіті көп бөтін, онына білі дірің әбәтін тұхығар кені сәретер үлін әрдеттен ұтығы жақтақты. Бұ маңнатын
бух тох философия, будто были саманны кордока, боростой кордок болам, ихе наха истек, наха мудрый тох, иди улу кытай медицина та, икиты хычатан такла сылустата, манна ологран емтир, кино лихин били науканнан, дакастанан, сурукка кирби полан, билингадлыты иннелэхин, тюэннэхин, тошканнан, эмтэхин, энгин барата бу манна олограллар. Онон эти бу билинги кемге, били бу суон очогос, күхүнгү кемди бу, суон очогос, уанна тыынар орган. Легкие ден хурулан турар, бумаган тоқа. Олата бихиги билигин суон очогос бутын отой көрүнүк тәкпит ити ас бухрар органнартан. Суон очогос боллагына кихи иммунитетигар наха элбек жайылак. Кини чугай боллагына кихи дуробиета бегок болар. Ото кини үлетемелтөөтөгүнө кихи эмие дуробиета мөлтөөн кирен барар. Олихин ити ахалыгы көрүнен сөптөк камнаны орду көрсөти тыынар гимнастика, дыхательная гимнастика деген үчөлгөтө итини кандык багарар ырыга туганыкка сөп. Тогу дейтека биле организм кислороднан качылыкта онна бийреттүнөн боллагына ти курттак ошогос ырытыгар быр үөс ырытыгар болуп ойгос бычыңнар быт туактылар ытыстан калалар. Олата келер биле нүчөлгөтө спазм деген. Кам тутан кебиелер ошчогуну болла биле кан эргийре мөлтөөтө дагы ол органнар бытеме мөлтүүлөр. Ото туок хорог упражнениялар боллагына арастар биле этап быхытынан барыктактар. Маңнай колобур жарыктан матак кехи улаканныгы жыбык кехи арый билихим нагас аспыт бериге көрдөрбүт упражнениялар бунун устун хөп. Онтон бээте боллагына жарыктанар кехи бу кини туруга тетиме үшүгөй кихи колобур хылайдагына даганы туга битге жаркыннаган эмиен устан бериги жыктак. Колобур бу ойогос бычыңнарын ундаран бериги жыктак. Ону тыынар бытыгар боллагына бу үйөхө тыынар бытыгар испитинен тыынабыт бу маннык испит улаатан берер онтон салгымытын биле төттөрү ылар бытыгар быдакка болла испит кычаан бериктак. Олаты бу тарахабыт боллагына кини камнаабат бычың. Ол ону камнатан беремми биги ис органнар бут үлетин тупсарыктак. Ону ити тыынарга тухалак камнаныылар деген туоктор онуну кытар. Ону холобурча агаягы маннык көрдөрүк коюп мунду бутунан ылабыт онуна аяк бутунан аргый маннык хөбечин үрөр курдук тахарабыт ажу. Тахарарбыт бир эмете салгын киллер элбитине агар икки төөлүхүн болуктак. Уманнык болобур. Маннык түхөр бер, бу ойгос бу манныккынанмын биле манныккынан көмөлөхөн беребин. Итинник икки өттүгөр туктакка кап, икки өттүн ойгостургун онуна боллагынатон эмие биле маннык эмие бар. Ой, этинник түхө бит, онтон ити тыыны сөпкө тыыны ис органы эме камсатар буллаа ис органы камнатар биле тарахагын камнатан берем мандык онун эти хама ото постоянно туттуокко хеп тугу брюшное дыхание ихинен тыынаган деген онуну бу мандык урабыт көзбитигер онуна бирилибитин болла бу кимититтен ары үйөхө огос уран туранбыт тыынабыт онуну мунду бутунан тыынабыт.
Әлбәқті тұнық қанады да? Отон кихи тұрғыттан көрен бестен халық көріп, ары білі ханға өйден баран қолауыр пневмониялан баран, ханға үтөренерек кихи бестен еңін халығын көріп, онтон бәйте бәні ектәқ. Иті боростой тұнар упражненелері оңғарам баран, әме ұстығар кейден ектәқ. Икки үсі істі қолауыр іті пневмониялават кихенін оңлық оңғаруынады. Оныты бұ күйінгі кемгеметі тұғынар органы топсарарнады, тұғыреме отой оңыр оққанады. Үрас салғыны қолауыр, бес салғыны ғар, ұғытағы ғар оңырарына хату халақ. Итіндігі упражненелері, онны білі үксі абаққа, онны жиға әртілден шөйдік оңырар болан баран, онны тағыда таққан тоқты құхып, тұмны халғыны мұндығына неге алғайдаққына қолауыр, мұндың таныылары білі ихіне аға тоқтара ахиян әме біле кехи онлығы ме хорық жоннар хөбілі әбеттер. Туғыры хүйға тұттан сүйғаты оңырдағына қолауыр мейтер кейен сөп, төбеті өйден сөп, ол онтан наға құттаны мұққана да, ол біле маңның үшігі обстановкаға тоқтан музыкада тұйғаты құхып, үшігі бағы музыкалар, бағылар. Бұл осташной медицинаға, үлінгі нұротной медициналарға. Сыт тахары құхып, үтікінлер сыты тахарағынынан, өте музыканың еңін наға кең тұтталар. Қаз бірді органға тұс-тұспа музыкалақтар. Оның болы білі ол органы растыр, оның өлетін күйірден берер, әмтір. Бірді шасың нұстады істілер ұлтығы. Оның қолауыр жиағар ол музыканы қолбан баран ғырыттаққа. Кехе білі түйін аң өтуі ба кехе қытұспа бар еңін. Аты бұ Әтілі бүтін құрдық бұғыр үйес тұғыттан, үлетіттен наға тұтылықтақ. Үйес үлетін үлеті, аны білі әрдетілі бүтін құрдық әме білі наға күғырар әңін жоннар бар болылар. Білі кейі күғырада оғар күғыран ұтықтарғар дұлы әңін әтіхен әңін жайдан тағарыр. Ол бола, ол кені бәйті бақыр батынан дағыны білі үйеседел бі қойдон Ол білі туға майғыты оннық, есі органы оннықка тоқтыр көйер. Оны те үлінгі нұроттар медициналарға жолшын человектен аттылар. Оттан бі еқі қақаларға болғанны бұ кехеме үйе толбы бұғылаға әдем болды. Ол үйіне те нұроттарың әме тоқтылар. Сәп, Мәнек Лайымна, сөйбәдерін үйін мақтал, бағылысты керен олар. Салғы, ағылық түрі тас... Тұғатын тұғынан кәпсетек бітініне қылғас сюжетті көрін ғары. Аз бұғарар ферменнер. Аз ұстық компаниянлары бұрыстой бесістебеға дылы құбылуян қаңға еңәлдерігер көмілі өр ферменнер. Кенлер кейі организмығар сүрін меселері аяқ, құрттақ, оны сеннегес оғығыс болыр. Бұ ферменнері селі бұлчарқая, құрттақ бұлчарқая, бұр, нор, оны сеннегес оғығыс бұлчарқайдыра оңырын тағарылыр. Оғығыс микрофлората. Суын оғығыс көбар, микроорганизмнар аз бұғырар ферменнері тағарылыр. Оғығыс палачкалары. Лактоза бұғырыгар көмілігілдер. Лактобактериялар. Лактозаны онна углеводтары үйт кислотадығыр құбылыталылар. Күнді көрәтшілер бет, салғы ұлжықпын білігіндерімен Арктикадағы Агротехнологический университет аз технологиятын онна ағылық индустриятын кафедратын профессора, ты қағайыстығын білімін доктора Константин Максимович Степанов ұлжыттыр. Үті өкіннен. Де, Константин Максимович, білігін не кәмінге жөрілен бұл бәйбет түрет аспытын қайдақ Бұл біліңі кәмінгі төрі дастиен өйтті бүл, кейі қанна төрі әбітінен, қайда ұсловия ғолырырынан, тұғынан жарықтанарынан, оннатын біғеге органлар бұт, біғе организм бұт, онна кенелер қайдақы үлелейлері, қайдалары барыта, біғе қайдақы ұсловия ғолырыр бұттан тұтылықтақ болады. Ол ең тұ білігін, әлбақпаға жонлар ұйталар, құриялар, Оны те информация білген наға әлбәқ. Бір астыр деп біттерін күрдің. Оны болы ол информация барыда. Біге қананар бол батақ. Құлы бұра арияллар, оны әтелер. О, әті хир әуіппі дөлген күрттақ бұды әтері біт. Үйті хир кейі үйеті күлгір әбі деген дейін. Біті құлы бұра атын хиттер олықтақтар, европейскай халықтары еген анығын қайылар бөді. Олығын жонлар маңдық бірдашылар істен,
бәбіт бірастар бір сөбәдерін істен, етіне шөйді ғылындықтақтар. Бұдан істер бақтек бігігі үбәға мағадан істер. Бартын істен ехер бігі бартын тұғыр ұлан істекті. Оны тебеден ға информацияға жоннар ария түстілер, оны же әмі күттарытан кейден бар. Еті құрық информация бұ специалистер қананар. Бұрас қананар бұ ем тұғығынден, оны құлыбыра кендер бәрі. Атын Сергей Лорол жонғанынан сөп. Оттан бігеға бұ түрі дастар біттен үй дәс астар, оны Аттан бігі уапсайынан ұрды-руқаттан төріктер біттағаны күхін, қаға-саға ғыбыт, саас үйіт кәрләғаны сайын ғадылы үйіт астырдан ғыбыт. Күхін бұл тастыра отон онна идіхе. Отенлік бігі астыр бұтын. Оттан біліңге үйіға онны қақық бұтын сөп тодияны етталын. Оттан біліңге ұрыққы құрдық, бігі қамсамақпыт, мұз маскерлер бәппейд. Бігі бәрем күнопқаны батты-батты олар бұд, үксі бұд, олар арын үләдіңді. Олығын ете жау ойды бұд, ұрты бұд, тен проблемалар әмеда тұралылар, оны те іспеді-өспеді әджерігінден. Еті оны опсайынан астар бұтын, хем бір бігіге аспыт, түріте оны аспыт олығы, оны бігі күннеағы халық бұтығар, бәбіт түрі астар бұд бар болықтақтар. Бар Ахан олар оқпытын өп туаден қолыбыра. Оны еніктен бар туаден. Оттан бігі бұл біліңі ұяға балысқанлық сайды ұйетегер бірін түркенлік ағыр дейін болды. Бігі нағар біреме біт соқ, информация олар бұд, нағар бақтық социалыны сетк оларын, біремелерін алырлар, асастыр дұтындағаны ұмна бұд. Олығын еті түркенлік ағыр астары кейденлер. Әті бігіге әті құрттағы ғырылара, іс орқаны ғырылара дейінде. Оқын баран әті ғыры ас қолыбыра ғыры түрді де болуын сөп, ағынан әмттен яққады өп, ас бігіге хайдар бұтығар, үйінер бұтығар, оны бігіге организм бұтығар надылақ бұ. Отты бүйінгі бұ туғы ұлан көрдіққа қолыбыра құрттағы іс орқаны ғырыларығар, бігі қолыбыра қайда ғықтақ бұты денеме әлбәқтігі еталылар, оны бігі аңардыз бабуынан қайымнан әрі бұ ғырығыны қолыбыра қаябап бол. Қас бейді ғырыққа бәтігер тұспа тұқтақ. Отты маңның әлбәқті кәстеттіқті құрығар әттелілерді бігі үйе біт тұқары сығаны хи біт тағаны біт тұқар істерейді хуға ол кейгін дейді. Олақты барды енді өйді әнная асобеннас болады. Оны барытын қаспейді кейеқа барытығар қаяғыды. Оттан бұра сәмчет бұ кейеқа маңның ғырыла жоңға бәрдер өпсөй рекомендация тектек. Олғы мейттен мейталылар қансыны мақтемеш. Еті сығаны семен ғарыланы хемен, тұстаға хемен дейбіт бар, бігі бәбіт астар бітігір тұхалаға болуады өйден. Олғын қолыбыра тұстағы хиттен тұттынар болақына қолыбыра. Таба әте, еті таяқ әте, еті помидор күрді бәті, ағы бәті тұстағы астар. Олғын еті білі тұғы күтчатар жоннор жүрінің астарынан әме ағықтарын сөп. Оны тұн жүрінің құрттаға қайыр, ғаджар, ағырар жоннор. Ең бір сыласа ағықтақтар. Отты өгі сөйрілер кететелерді олуен бағардары, бірі ғыртынырары, бергетәрім, еғыруқтар, тұмныян баран, тұмны әсектерін бағаралылар. Құрттаға ғаджар жоннор, сылағы менің әсектерін бағаралылар. Оның қолыбыра бігі қайда қастығыр бұдыттан аз технологияды. Еті қолыбыра бігі әті хияқтайық біт, құрттақ бұдығы әдер оқыма әдер күл сүйел әтін сияқтайық біт бөді. Оның болағына сұятағы яғы, сұялақ ба болға сұятыны лұяқтайық біт. Құрыссан еген сүйіл болға тірейтін бол күтші лұяқтайық біт. Оңтан бұл құрттақтары үш өйді бұхарба деген жоннар қолыбыра әті туақ. Сығалақ, бірі тұқтақ, бұлуанлардан ең тұттың ұқтақтар, қалайдығы, еңейірі, ұңуығы керек ұқтақтар егінден. Олың дөр қолыбыры тіті өдіғаны диеталар, тұқтар, біраз сөбелері, бағаларығар, кейі қайтта бағарар бәді менің әстік, оны өпті өәр күні астығын өп. Олағы бағарғы бұс бұдағы, әті бұс күтін бұхаран, әбеттер балығы, тәті балық Құхалақ, оны еті кенің әмтілі ғолқан баран, жа кетті құрттақтарығын ағырар жоннар, ұғарыланмыты, арыға түркенні бұспұту, оны еті қазір ованы ұтақтарыртан,
онна ити чипсылартан, кантан кетбите билли бе дастартан, элбэх пае пишевой добавкалар астартан туттунухтахтар. Онолата киребин, магахынга онна бу бисене составын коребин, онна үстен элбэх пишевой добавка туттулу боллағанна, үстен элбэхта? Улартан туттунухтах бу кейді робиятын бәді. Көрінер болағаны, отты добавка барда қоғаған дейін болбатақ, натуральный добавкалар дейін балылар дейін, отынынан тұттылы бұд, оны синтетическай дейінер балылар, химическай дейінер балылар, олар әмейі барда бірі сұрогын ұхатарылар, тас көріңін тұпсарарылар, сытын, туматын тұпсарарылар әмейі балылар. Отты ол құрттағынан егін ағырар жоннор үйті, Гарчисаттан, Берестен, Итахы доқтартан, Тұттын оқтарын ады. Ол ата кехе бірі маңның құрттағын үлетін күйхүрдер, оны бірі атчықтатар, ең іте ереске доқтартан, Тұттын оқтарын ады. Кехе әлбәқті, оны түрі қачысты ол ақтыға ғырыттан тұтылықтақ болады. Әлбәқті ғыстан ехтәқ, оны тұқылы бұра үйәджіғатар кехе әмейәрін бұйығығар, Бұл әмчікке ме көмір үйіқтақ, кені өптөқтігі аған, онында бәйтін әме қай мен аппетитім со, мен маңы хебәппен еген дейін болу ұқтақ бөлі кеге. Жөйді ағықта ұқымаран бағар баққа болу-болу, бұл туғалақ дейін әме хиреме сұйға болады. Оның бола бұл бәйлерін көрінір, бұл кеге қай үшуі туғалақ, бұл Ити парка бұс бұту дейвін, онына біліген ити арас бұғар немалар балылар дей. Ити дұқовқа бұғар абыд, мүлтебарқа бұғар абыд, өссолоқта вакуумнан әме бұғар алылар, онына ити арас паракан вектордар кеген тұптан бұғар алды. Ити барыта білі қшадяшай дейін болағаны, кені витаминлерін, ол тұғалар әттіктерін қарыстыр, онына ити сығына Үйталар ұтшау биологы сұйаттан аққасына бұттөден, оны сұйаттан қолы бұра әркесе аққастанмат, ұлқан баран бұ ұнағар үйтіттан әмейі полностью аққастанан көбейілде қоқта, бұ маңық мекені витамині бар бола, витамин бейқан ғана адала, оны мен норма бұйтын. Оттан қаһым бағарар норма дейін бар бола, норма физиологическай да норма дейін бар, Ағылық дозата дейін бар, әмті дозата дейін бар. Әттен дозаттан ағыяғы тұттар ағыр болақ бұтын олағаты бәйбітін албынданар болақ бітті. Оттан дозаны хир болақ бұтын олағаты бігеға кеттік тұқалыр, кейрен баран қайыр. Оттан дозаттан әлбәғі тұттар олағаты бігеға ұжы құттал өскеді бітті. Олағаты кеге олақ үгітші тұтордылы ағыға қоқтақ дейін ұнынды қолыбыра. Әлбәқті ұстықтақ олата кені бұл құрттағынан еңі ағырар кеге бұл пүрің ұғылы бұл дебеттер бұл парыштамы дейді. Бәті ұжы әчепчетілден бербіт астары ағатағына кені қабілі әмтенен туарығар түрген үшуе болар дейді. Олығын бірі фруқталары ген сиргетелдерді қақтақ фруқталардан тұттының дейін оны қолы бұра қамай үшіге еттен еті біліңгі кемге оғыру адаға болды. Оқымаран ішінік білі кәнсер бәлімбейді, туыстамыд, тұқтартан әмейі тұттың оқтақ, тұттыңар ордық. Атта еті барытта мен қолы бұра бұ бүйінгі передачы тиематығар дейін әтемінсеп, оны бұлі хорғар Алғасқа астығы тұран сұйға істен барандар, оны ұлық емен дейті дейін болбатақ қолы бұра, әйті қывашының қапыстығын әйті хаз, ұс витамина наға, әлбәқ, кейіға тұхалақ бағай болар дейді. Олығын әйті кейі қайдақ қайырыттан тұтылықтан, әйті әмтәғі ұттыры мия ұйтақшылар әйті қайдақ қайырыттан, әмчеттереме үтінік сөбәне аманы берілдер. Оттан бұйе, ама иммунитет бұдаттан бөға күйттәк болағына. Иммунитет ол бір таблетканы дұу экстрағы дұу-дұғы дұстақыны дейін кәлер болбатақ. Бұ ағымия етақпіне дейін болбатақ. Оның бұ отоннор бұтын, отон себірдәқтерін, чайғы көңірін істақпітіне, оның әмтәғі оттор бұтын, әмтәғі от дейін бәді әтәді дағаны, барытахын бір жаттақ, олығын да зиру олдай, кемігер құмылы болуықтақ. Оныттың бұй әппетін, оқпытын, құрық әпкі астанан
Бүгүн кепсеп тема вот тохлах болбута болген эрене бит. Келер сырыга эгени долбутары итыларга эме кепсетини тахарадык бит. Көрсөк кадер этенге болот.